Kita masang di Kerawang, itu orang buang sampah sembarangan bae siapa sih? Giliran banjir ngomongin pemerintah, tapi buang sampah pada main alungin bae. Emang kayak kalau numpak motor sama pasangan, ngegas lagi pelan-pelan banget dah. Kayak model ngirit bet bensin gitu, padahal biar romantis. Kalau yang ini mah rada kencengan nih, malah salah lagi laki terburu-buru itu pengen berak. Terus bae dah si Racik mah kagak bisa ngeliat orang beboncengan pisan. Abang-abang kesian banget itu lagi nuntun bae motornya. Gua kira rada takut bang, benernya mah air gua kan jarang banget nyerpis. No kalau Biluksi itu ke Galumas kalau kagak salah mah, kita mah ngoncelong terus lurus. Kepapagan kita sama pasangan muda tuh. Biasanya mah mau olahraga, padahal mah beli lauk nasi. Kalau kagak percaya mah no tegesin dah dia lagi bekandut be gorengan. Empok-empoknya ge masih langak longok ge. Gua rasa mencari tukang jajanan lagi tuh. Lebih akhirnya ada Hansip lagi melohok bae ngeliatin aki-aki. Ongko aki-aki gaya banget itu lagi mencetin BHP. Mak gua mah buru-buru bisa main HP. Kan telepon belum diangkat ge udah halo halo ge. Lah abang-abang getol banget lagi nyapu bae. Ongko dia nungguin bininya mah lama ya. Konvoy ya gini ge belum mendusin. Lebih sini kita tegesin banyak banget tukang tambal ban apa bejejer tuh. Ada lagi, ada lagi. Nah udah nyampe mari mah kita biluk kanan. Ini jalan Kalimalang kalau kagak salah mah. Nah abang-abang udah nyiap bet bojoran. Lah masing pagi ikan lagi pada angop bae. Lu udah ngoncelong be mau mancing. Nah ini masih racik nih, bukan Afgan. Emang serupa banget. Kagak ngebuang pisan sama Afgan. Sengaja masker kita prosotin dulu namanya ki masuk ke merah tuh.